Moi, j'aurais jamais cru que je penserais au divorce. Mais l'idée m'est venue vers la fin de la nuit de noces. C'est pas que je te déteste ou que je veux te voir mourir. C'est juste que tu m'agresses à chaque fois que tu respires. Non, c'est pas que tu m'écoeures ou que je peux plus te sentir. Mais essaye de dormir dans l'appel d'un tracteur. C'est pas que t'es pas gentil, mais c'est que tu avalais lorsque t'étais petit un moteur de Harley. Chérie, tu ronfles. Je t'ai donné des coups de genoux, je t'ai secoué, je t'ai retourné. J'ai donné des coups de pied, ça n'a rien changé du tout. Quand t'es prêt d'étouffer, là je guette ton silence, presque en train d'aspirer, puis tu recommences. Je me suis mis des bouchons et des poignées de grand-mère, mais il y a des vibrations mesurables sur Richter. Je t'ai acheté toutes les marques d'humidificateurs pour calmer tes horreurs d'amygdale qui claque. Et puis j'ai baïonné ta grosse face de limace en osant prétexter que c'était un fantasme quand je te pince les narines jusqu'à ce que ça te fasse mal. C'est autour des babines de faire comme un cheval. Il y aurait l'opération qui nous sauverait la vie, mais monsieur les talons a peur du bistouri. Pourrais-tu m'expliquer, me confier ton secret? Si tu fais installer entre la gorge et le nez un broyeur à déchets, il y a sûrement une façon, une potion miracle à donner au cochon pour ne plus qu'il renacle. Moi je t'aimerais ma grenouille, si ce n'est pas que tu coasses, si je ramonais ta face à grands coups de quenouille. Au début je me disais que j'allais m'habituer, mais alors j'ignorais que t'allais empirer. Là je comprends le bonheur de ta mère au mariage. Elle rêve avec son enfant pas de me fleur du ménage. Et de tirer d'affaire, si tu veux que je me charge de trouver un garage ou un vétérinaire. Si on retourne chez ta mère avec ton vice caché, je vais lui dire de te refaire et puis de s'appliquer. Eh bien les amis, vous voyez qu'avec Aude, ça vaut le coup de ronfler. Merci Aude. Alors pour information Aude, c'est la première fois qu'on entend ici cette chanson. Donc bravo, c'est parfait, les nouvelles chansons, on les apprécie. Dédé.